Доны станцӕйы цӕттӕдзинад сӕрдыгон рӕстӕгмӕ сбӕрӕг кодтой Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон управленийы кусджытӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕркастысты станцӕйы ифтонгадмӕ, сбӕрӕг кодтой станцӕйы куыстӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Ам ӕппӕт фӕзуаты дӕр хъуамӕ уа цӕстуынгӕ ӕрмӕг ӕдасдзинады домӕнтӕ доны ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи дарыны ӕгъдӕуттимӕ. Фӕлладуадзӕн бынат найыны афонмӕ цӕттӕ у ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Адӕймаджы донӕй фервӕзын кӕнын ӕмӕ йын фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ирвӕзынгӕнджытӕ фӕндзӕм профессионалон училищӕйы студенттӕн амонынц, алы уысм цас ахсджиаг у, уый. Мне нравится спасать. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирвӕзынгӕнӕджы куыст. Сабийӕ дӕр-иу ахӕм кинонывтӕм кастӕн, уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстон, кӕй мӕ фӕнды адӕмӕн афтӕ ӕххуыс кӕнын. Абон базыдтон, фыдбылыз кӕуыл ӕрцыд, уыдонӕн сӕ уавӕр фенцондӕр кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕй ис пайда кӕнӕн, цалынмӕ тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ цӕуой, уӕдмӕ. Зӕрдӕ дарын ӕмӕ ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ къаддӕр кӕй цӕудзӕн, алчидӕр дзӕбӕх уӕд. Ахуыртӕ цӕуынц Мои безопасные каникулы-йы фӕлгӕты. Сӕ сӕйраг нысан – фӕсивӕды ӕдасдзинад фӕлладуадзӕн бонты. Доны ӕппӕтӕй арфдӕр бынӕттӕ хӕццӕ кӕнынц ӕртӕ метры онг. Къамисы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой медицинон пунктты уавӕр ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты лицензитӕ. Сотрудники МЧС провели Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой былгӕрӕтты цӕттӕдзинад. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ уавӕр ӕвзӕр нӕу, ранӕй-рӕтты ма сӕ хъӕуы бацалцӕг кӕнын. Ӕркӕсдзыстӕм сӕм ӕмӕ боныхъӕд куы фӕхуыздӕр уа, уӕд найын афон байгом кӕндзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй ацы сӕрды нӕ республикӕйы найӕн бынӕтты фӕлладуадзджыты ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады 100 кусӕгӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд фӕстаг рӕстӕг доны фыдбылызты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр, уӕддӕр ирвӕзынгӕнджытӕн бирӕ куыст вӕййы. В ходе обследования. Басгӕрсты рӕстӕг сбӕлвырд кодтой, ӕппӕт техникон домӕнтӕн найӕн бынат дзуапп кӕй дӕтты, уый. Ӕрмӕст иу хъӕндзинад – ирвӕзынгӕнӕн бӕлӕгъ дзы нӕй, ис медицинон пост, медицинон кусӕг. Райсоммӕ фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн найынмӕ цӕуын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныр тӕвдбон доны станцӕмӕ ис ацӕуӕн фӕлладуадзынмӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ та зӕрдыл лӕууын кӕнынц, доны фыдбылызтӕн сӕ фылдӕр кӕй ӕрцӕуы расыг адӕмыл, кӕнӕ та ӕдасдзинады домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоныл. Уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ курынц цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.